Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Dai ni kalang mi bai kabu hpa kamung kaja, ganghkau zinghkri panra kaw nna, Karai Kasang a sung htum ai mungga, Shakawn Kungdawn 112 kaw rawng ai Chyum daw kaw mahta nhtawm, Yesu hpe gara kaw tawn da a ta ngu ai ga baw kata hta, na hkum hpe tsun u ngu ai ga baw hpe la nna, wenyi myit n-gun chyawm la hku di ga, Chyum laika hpe hti na re ai. Yehowa gaw nye a lunghkrung, nye a hpyen dap, nye a hkye hkrang la ai wa, nye a Karai Wa, ngai shingbyi nga ai, nye a lungpu, nye a n-gang, nye a hkye hkrang la ai n-rung, nye a langji rai nga li ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Ya ndai Chyum daw kaw mahta na anhte jawm myit na matu re, kalang lang anhte lu la ai ahkaw ahkang, aten ladaw, shaman ai chyeju lam, tsap nga lu ai shara shagu hta, myit mada ai shing n rai n dum shami, mungga hte tsan la ai hku nna, nga shalai kau ai ni rai nga ga ai ngu hpe myit dum lu na matu re. Rai timung, dai hpe mung jaw ai ngu nna shadu ai hku na anhte nga lai mat ai ngu hpe mu lu ai. Hpa majaw dai hku byin a ta, ngu ai shaloi, tinang a hkum hpe tinang n chye ai, ga n shaga yu ai, nga pra hkrup ai majaw re. Lahkawng kaw gaw, Karai mungga n shang mat ai majaw re, ngu ai hpe myit dum na matu re. Rai ngut dai majaw, na a hkum hpe tsun u, ngu nna tsun wa lam rai sai. Rai jang gaw, na a hkum hpe kaning ngu tsun na rai ta? Esaia myihtoi laika daw kaba 54 kaji 17 hta tsun ai. Yehowa tsun ai ga, na a hkum na hkra tsun dan na rai nga ai. Dai gaw, na a hkum hpe nang dawdan lu ai n re. Ri nhtu n hkra hkra, n hkala hkra, n si hkra, koi yen lu hkra, nga lu na lam n nga ai. Yehowa a shangun ma ngu ai, sanli wunli hte dinghpring ngu ai mungga sha, nang hpe dawdan lu na re, ngu ai hpe mu lu ai. Bai Tara Jahprang laika, daw kaba 28 kaji 13, 14 hta rai jang gaw, Yehowa hkang da ai ga, madat na i, shing n rai, lale na i? Madat ai rai jang, hkan na i, n hkan na i? Dai kaw mahta nna, pai de, hkra de, hkum yit, hpara shaje mung hkum naw, dai ni hpe hkum jaw u. Shaloi gaw, nang baw tai na re, ntsa kaw nga lu na re, dai hku n rai jang gaw, nang ningmai tai na, npu kaw nga ra na, ngu ai lam hpe mu lu ai. Bai Shakawn Kungdawn 20 kaji 7 hta tsun ai gaw, tinang a arawng ngu ai leng gumra hta gumrawng nga ma ai. Hpa hpe tsun mayu a ta? Leng gumra ngu tinang a sutgan nga mu nga mai hta gumrawng nga hpe tsun ai. Rai timung, nang ngai chyawm gaw Karai Kasang a mying hta dum nga ra ai sha n-ga, dai kaw chye ga ai rai yang gaw, Roma daw kaba 8 kaji 37, 39 hta yu shaloi, si nga aten mi rai rai, hkrung mat ai nga aten mi rai rai, lamu kasa mi rai timung, n-gawn ta wa rai timung, lawu de nga ni mi rai timung, lahta de nga ni kadai rai timung, yawng mayawng gaw, anhte rai nna, hkap dang lu ai n re, Hkristu Yesu hta e sha noi nga ai majaw prawn nga ai ni n rai ni, ngu nna jahpra dan da hpe ndai kaw mu lu ai. Dai majaw Yoba daw kaba 13 kaji 15 hta tsun ai, nye a hkum shing n rai mungkan a prat lam ni hpe sat kau nna, ngai myit mada shara hpa baw pru wa na rai. Dai majaw, sat kau na malai, jahten kau na malai, mara hpyi nem na mahtang she grau nna mai nga ai, ngu nna sharin da hpe mu lu ai. Tsun mayu gaw, Yesu Hkristu hpe tawn da shara shamat kau ni n re sha, gumrawng gumtawng nna prat jahtum ai ni n re sha, Hkristu kaw noi nga na, tinang a hkum hpe atsawm sha dinglik san yu na matu tsun ai. Shi a majaw sha, ngai n-gun lagaw shaja ya nngai law, ngu na Hpilipi daw kaba 4, kaji 13 hta mung dai hku sharin da ngut chyalu re. Hpa majaw ta ngu shaloi, Shakawn Kungdawn 27 kaji 1 hta tsun ai, Yehowa gaw nye a nhtoi re, hkye la ai wa re, asak a shingbyi shara re, ngu ai hpe mung mu lu hku re. Dai majaw mungga npawt Chyum daw rai nga, Shakawn Kungdawn 18 kaji 2 hta tsun ai gaw dai re, Yehowa gaw nye a lunghkrung, nye a hpyen dap, nye a hkye hkrang la ai wa, ngai shingbyi ai wa, lungpu, nye a n-gang, hkye hkrang la n-rung hte langji re, ngu nna tsun da hpe mu lu hku re. Rai gaw, ndai lam ni hpe wa na hkum gaw n chye, n chye masu su nna prat nga shalai na marai gaw, na hkum hpe tsun u. Karai mungga hta gaw ning she nga ai re, nang ngai gaw gara hku na asak hkrung na ta, ngu ai hpe san dinglik yu ai hte maren, nang mahtang sara i, Yesu mahtang sara i, ngu ai hpe myit dum let shawng de sa wa lu na matu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe tawn da shara shamat kau yang n mai ai, ngu ai hpe galoi mung na hkum hpe tsun u, dai hpe dinglik yu sawn yu na, anhte gaw kungdam wa ga, ngu na, nlaw nde mi n-gun jaw let hpungdim ai hku re. Mungga hpe na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.